Mir haten eréischt viru kuerzem doriwwer beriicht, wat een als Schüler am Fotocours vum Christian Schaack als Fotoprojet maache kann. Si waren dës Kéier am Norde vum Land an den Diego huet se mat der Kamera begleet. Mir si mat der Optioun fort fir e puer schéi Fotoen ze maache fir eise Projet. Mir si lo endlech ukomm! An hei gëtt dann fir Péngschten all Kéiers eng Zeremonie gemaach mat eben reliéisem Hannergrond. Hei gesäit ee ganz schéin esou Baartflechten. Dat kann een als Indikator huele fir Loftverschmotzung. Wat d'Loft méi verschmotzt ass, do fannt der där heite am Fong geholl keng méi. Mir si grad hei um Dschungel. Mir war keng Nahrung méi. Ech wëll d'Nuecht iwwerliewen, mee ech weess net ob et geet, ass vill ze kal. Hëllef! Wann där dat gesitt, bitte! Ech hunn dat gär! Je. Wat maacht där dann haut hei sou bei sou engem reenereschen Dag am Éislek? Eng kleng Promenade vun 10 Kilometer, 10,8 genau, wou awer 3 Stoppe gemaach gi während där Promenade, wou d'Schüler musse mat Fotoapparaten Installatiounen fotograféieren, Fotoe maachen, déi iwwerraschend sinn, déi net an den Dekor passen, déi eng Geschicht erzielen, wou se dann och Accessoiren matbréngen, fir déi dann ze fotograféieren. Et ass also eng en Ausfluch an d'Natur an a engems awer och e Fotoworkshop op 3 verschiddene Plazen. Déi kréien och eng Nott dodrop. Mee dat Wichtegst ass awer net d'Punkten, mä éischter, datt se als Grupp eng eegen Dynamik an eng fräi Kreativitéit entwéckelen. Dat ass dat Wichtegst. Ech sinn eigentlech do fir nëmmen e bëssen hei an do unzestëppelen an datt d'Schüler den Rescht selwer maachen. Datt si u sech alleguerte schaffen, dorobber passen ech och op, datt net een ass, deen näischt fuuscht an déi aner, déi maachen de ganzen Job. Datt se all schaffen an datt eng gutt Ambiance opkënnt, well do entstinn déi bescht Iddien. Mir ware grad am Éislek an mir hunn am Bësch mol gutt laang missten trëppelen fir e puer Fotoen ze schéissen.